Japanese lesson. 4 ways to say Kiru in Japanese. Let's get started. To put on clothes. 服を着る。服を着る。Cut the cake. ケーキを切る。ケーキを切る。Get a haircut. 髪を切る。髪を切る。Turn off power. 電源を切る。電源を切る。Thanks for watching. Bye for now.